Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Jujun SMT Channel. Di pagi yang cerah ini saya akan kembali berkegiatan ya, berburu ikan, menyelamatkan ikan yang tenggelam. Saya masih di lokasi spot Cikukulu, Rancakan. Sepertinya saya akan menuju spot lebih panjang. Gimana keseruan saya di sana memancing? Ikuti terus ya channel saya. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe untuk perkembangan channel saya. Oh ya, tak lupa saya doakan untuk para angler sedunia supaya sehat selalu, diberkati rezekinya, dibanyakan rezekinya supaya bisa bertualang terus, bermancing terus. Oke, kita langsung ke TKP. Strike bos. Strike. Dede yang benang. Dede yang benang ya. Strike pertama ikan nila bos. Dede. Si ayah mah kaya. Berarti ayah dapat hukuman. Hei, Ayah kan hukuman lain. Kuadain ya. strike ikan nila nih. Ikan nila. Kelihatan. Kuadain ya. Ya. Iya. Lanjut. Masa bener. Wis, dapat. Strike kedua. Ikan nila lagi. Gede. Nih bos, strike kedua nih bos. Strike kedua, ikan nila lagi. Oke, lumayan gede. Ya, mantap. Nah, Ya. disangkut lagi bang, disangkut lagi. Disangkut lagi. Angkat tuh Dede. Angkat, angkat, angkat. Angkat, sok, set. Dapat ikan apa ini? Angkat, tarik. Tarik. Wis. Ikan apa itu? Nah, coba lihat. Ikan nila lagi. Ye. Ini mancing sama si abang nih. Sama anak saya yang ketiga. Ya. Oke, taruh dulu. Set. Ikannya siap pada mati ya. Bang, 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 dapat bang. Angkat lagi bang. Strike lagi nggak? Dapat. Angkat. Pelan-pelan. Bisa nggak? Tarik, tarik. Yes, ikan apa itu? Coba lihat. Coba ayah lihat ayah. Bawah. Ikan nila lagi bos. Mantap nih. Ya kan? Strike keberapa nih? Ketiga apa keempat nih? Oke, kita lanjut lagi. Wah, jatuh.
Yes, mancing lagi ini, airnya lagi pasang karena hujan dari pagi. Jadi saya coba mancing di pinggiran aja nih, di dekat rumah. Kita tahu dari sana ternyata ada banyak ikan nila nih. Dapat. Dapat. Ding. Ding. Coba. Ayah angkat. Tadi kan tadi jahit. Oh sih, abang Masa enggak? Wah, dapat songkok. nonton. Dede, pertama dapat yang kecil. Asik. Asik. Bang, dapat bang. Ah, yang kecil, angkat, set. Wih, strike bos. Ikan apa itu bos? Wih, ikan apa ini? Angkat terus, bro. Buka ininya. Wih, ikan nila lagi bos. Lumayan gede ini mah nih. Kayak yang tadi nih, agak gedean. Oke, mantap, lanjut lagi. Mumpung hujannya masih kecil. Aduh. Jatuh bos. Kakak ada yang mancingnya. Gede kan, gede kan.